ਹੈਲੋ ਫਰੈਂਡਸ, ਮੈਂ ਹਾਂ ਰੁਪਿੰਦਰ ਕੌਰ। ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਵਿਦ ਰੂਪ। ਅੱਜ ਆਪਣੀ ਲਿਸਨਿੰਗ ਦੀ ਕਲਾਸ ਹੈ। ਜਿਹੜਾ ਟੈਸਟ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਪਿਛਲੀ ਵੀਡੀਓ 'ਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਟੈਸਟ ਮਿਲਿਆ ਸੀ ਉਸ ਦੀ ਐਕਸਪਲੇਨੇਸ਼ਨ ਦੀ ਅੱਜ ਕਲਾਸ ਹੈ, ਜਿਸ 'ਚ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਐਕਸਪਲੇਨ ਕਰੂੰਗੀ। ਠੀਕ ਹੈ ਫਰੈਂਡਸ, ਸੋ ਸਟਾਰਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅੱਜ ਦੀ ਕਲਾਸ। ਓਕੇ ਜੀ, ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡਾ ਟੈਸਟ ਸੀਗਾ ਉਹਦਾ ਫਸਟ 1 to 4 ਕੁਐਸਚਨ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਆਪਾਂ। ਫਸਟ ਕੀ ਲਿਖੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਇੰਸਟਰਕਸ਼ਨਸ ਰੀਡ ਕਰਨੀਆਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨੇ। ਨੋ ਮੋਰ ਦੈਨ 3 ਵਰਡਸ, 3 ਵਰਡਸ ਤੋਂ ਆਪਣਾ ਆਨਸਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਕਾਹਦੇ ਬਾਰੇ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਆਪਾਂ ਨੂੰ? ਨੋਟਸ ਔਨ ਸਪੋਰਟਸ ਕਲੱਬ। ਠੀਕ ਹੈ, ਸਪੋਰਟਸ ਕਲੱਬ ਦੇ ਰਿਗਾਰਡਿੰਗ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਕਰਕੇ ਦਿਖਾਈ ਗਈ ਹੈ। ਆਨਸਰ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ ਨੇਮ ਆਫ ਦਾ ਕਲੱਬ, ਕੁਐਸਚਨ ਪੁੱਛਿਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਐਂਡ ਆਨਸਰ ਕੀ ਹੈ? ਕਿੰਗਸਵੈਲ। ਠੀਕ ਹੈ, ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲਿਸਨਿੰਗ ਦੇ ਸਟਾਰਟਿੰਗ 'ਚ ਹੀ ਮਿਲਿਆ ਹੋਊਗਾ। ਐਂਡ ਕੁਐਸਚਨ ਕੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਅੱਗੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ? ਫੈਸਿਲਿਟੀਜ਼ ਅਵੇਲੇਬਲ। ਜਦੋਂ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਲਿਸਨਿੰਗ ਕਰਦੇ ਹੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇਖੋ ਟਾਈਮ ਮਿਲਦਾ ਵੀ 1 to 4 ਕੁਐਸਚਨ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ। ਠੀਕ ਹੈ, ਸੋ ਆਪਾਂ ਨੇ ਕੀ ਕਰਨਾ ਹੁੰਦਾ? ਆਪਣੇ ਕੀਵਰਡਸ ਧਿਆਨ 'ਚ ਰੱਖਣੇ ਆ, ਗੈਸ ਲਗਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਜਿਹੜੇ। ਠੀਕ ਹੈ, ਫੈਸਿਲਿਟੀਜ਼ ਅਵੇਲੇਬਲ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਗੋਲਫ ਦੀਆਂ ਤਾਂ ਫੈਸਿਲਿਟੀ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਉਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਆਪਾਂ 2 ਫੈਸਿਲਿਟੀਜ਼ ਦੱਸਣੀਆਂ। ਹੁਣ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹੀ ਦੱਸਣ ਵੀ ਆਹ ਫੈਸਿਲਿਟੀਜ਼, ਪਹਿਲਾਂ ਉਹ ਇਹ ਵੀ ਦੱਸ ਸਕਦੇ ਵੀ ਇਹ ਫੈਸਿਲਿਟੀਜ਼ ਅਵੇਲੇਬਲ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀਆਂ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਨੈਕਸਟ ਕਲਾਸਿਸ ਅਵੇਲੇਬਲ ਕਿੱਕ ਬਾਕਸਿੰਗ, ਇੱਕ ਦੱਸਤੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ। ਨੈਕਸਟ ਆਪਾਂ ਨੇ ਦੱਸਣੀ ਹੈ ਵੀ ਹੋਰ ਕਿਹੜੀ ਕਲਾਸਿਸ ਅਵੇਲੇਬਲ ਨੇ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ ਐਡੀਸ਼ਨਲ ਫੈਸਿਲਿਟੀ। ਐਡੀਸ਼ਨਲ ਫੈਸਿਲਿਟੀ ਕਿਹੜੀ ਹੈ? ਹੋਰ। ਠੀਕ ਹੈ, ਬ੍ਰੈਕਟ 'ਚ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਰੈਸਟੋਰੈਂਟ ਓਪਨਿੰਗ ਸੂਨ, ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਰੈਸਟੋਰੈਂਟ ਹੈ ਉਹ ਕੀ ਹੋ ਜਾਊਗਾ? ਜਲਦੀ ਓਪਨ ਹੋ ਜਾਊਗਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਇਸ ਦੀ ਆਡੀਓ ਸੁਣਾਂਗੇ, ਆਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਲੀਅਰ ਹੋ ਜਾਊਗਾ। On this occasion only, the conversation relating to this will be played first. Good morning. Oh, sorry, it's gone 12. I'll start again. Good afternoon, Kingswell Sports Club. How can I help you? Oh, good afternoon. I was wondering if you could give me some information about membership and facilities. The name of the sports club is Kingswell, so Kingswell has been written in the space. Now we shall begin. You should answer the questions as you listen, because you will not hear the recording a second time. Listen carefully and answer questions 1 to 4. Good morning. Oh, sorry, it's gone 12. I'll start again. Good afternoon, Kingswell Sports Club. How can I help you? Oh, good afternoon. I was wondering if you could give me some information about membership and facilities. Of course. What would you like to know? Do you have tennis courts, for example? No, I'm afraid we don't. We're primarily a golf club. What about football? I heard you had a team. No, I'm sorry. Perhaps you're thinking about Fresham Sports Centre. Oh, right. I know it. I've played badminton there. Have you? They've got a lot of facilities we don't have, and vice versa. We do have a Keep Fit studio, which is very popular with members, and then as well as that, there's swimming, of course. That's good. I like to swim every day. We have a range of classes, too. Do you have judo classes? I'm keen to learn. Well, at the moment, we offer kickboxing. We're planning to add judo and stretch classes soon. We're currently running a range of yoga classes, too. What about relaxing after exercise? I assume you have a restaurant or something? At the moment, we've got a salad bar, which is very popular. We'll also have a fully licensed restaurant by the end of the year. Sounds good. ਓਕੇ, ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ। ਦੇਖੋ ਜਿਹੜੇ ਆਨਸਰ ਸੀ ਉਹਨੇ ਬਿਲਕੁਲ ਕਲੀਅਰ ਬੋਲੇ ਨੇ। ਠੀਕ ਹੈ, ਪਹਿਲਾਂ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਕਰਕੇ ਦਿਖਾਈ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਫੁੱਟਬਾਲ ਨੋ ਕਿਹਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਨੋ ਫੁੱਟਬਾਲ। ਠੀਕ ਹੈ, ਸੋ ਆਪਣਾ ਆਨਸਰ ਫੁੱਟਬਾਲ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕਦਾ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀ ਕਿਹਾ? ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਕੀ ਹੈ? ਕੀ ਫਿਟ ਸਟੂਡੀਓ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਨੈਕਸਟ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸਵਿਮਿੰਗ। ਠੀਕ ਹੈ, ਵੀ ਸਵਿਮਿੰਗ ਵੀ ਹੈ ਨਾਲ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪਿੱਛੇ ਬੋਲੇ ਸੀ TWO ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਐਂਡ ਨੈਕਸਟ ਕਲਾਸਿਸ ਅਵੇਲੇਬਲ ਕਿੱਕ ਬਾਕਸਿੰਗ। ਫਿਰ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਯੂਡੋ। ਫਿਰ ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ ਵੀ ਉਹ ਆਪਾਂ ਨੈਕਸਟ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਟਾਈਮ 'ਚ ਰਨ ਕਰਾਂਗੇ, ਬਟ ਹੁਣ ਕਰੰਟਲੀ ਕਿਹੜੀਆਂ ਰਨਿੰਗ ਨੇ? ਯੋਗਾ ਕਲਾਸਿਸ। ਸੋ ਆਨਸਰ ਆ ਜਾਊਗਾ ਯੋਗਾ। ਨੈਕਸਟ ਐਡੀਸ਼ਨਲ ਫੈਸਿਲਿਟੀ। ਐਡੀਸ਼ਨਲ ਫੈਸਿਲਿਟੀ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿਹੜੀ ਹੈ?
ਜਿਹੜਾ ਰੈਸਟੋਰੈਂਟ ਹੈ ਉਹ ਤਾਂ ਹਲੇ ਓਪਨ ਹੋਊਗਾ ਜਲਦੀ, ਠੀਕ ਹੈ, ਬਟ ਕੀ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹ ਅ ਸੈਲਡ ਬਾਰ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇੱਕ ਸੈਲਡ ਬਾਰ ਕੀ ਹੈ, ਇਹ ਇੱਕ ਐਡੀਸ਼ਨਲ ਫੈਸਿਲਿਟੀ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ ਫਰੈਂਡਸ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਆਨਸਰ ਹੈ, ਈਜ਼ੀਲੀ ਤੁਸੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਨੇ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਨੋਟਸ ਬਣਾ ਕੇ ਲਿਖਣਾ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਕਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਉਹ ਨੋ ਕਹਿ ਰਹੇ, ਕਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਯੈਸ ਕਹਿ ਰਹੇ। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਓਕੇ, ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ। ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ, ਨੋ ਮੋਰ ਦੈਨ 2 ਨੰਬਰਸ, ਮਤਲਬ ਕਿ ਨੰਬਰਸ 'ਚ ਹੀ ਆਪਣਾ ਆਨਸਰ ਆਉਣਾ ਹੈ, ਵਰਡਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਟਾਈਪ ਦਿੱਤੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਗੋਲਡ, ਸਿਲਵਰ, ਬ੍ਰੌਂਜ਼। ਯੂਜ਼ ਆਫ ਫੈਸਿਲਿਟੀਜ਼ ਦੱਸੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਆਲ ਐਂਡ ਰਿਸਟ੍ਰਿਕਟਡ। ਕਾਸਟ ਆਫ ਕਲਾਸ ਦੱਸਿਆ, ਇੱਕ ਫ੍ਰੀ ਦੱਸਿਆ, ਇੱਕ ਪਾਊਂਡ 3 ਦੱਸਿਆ। ਸੋ 6 ਇੱਥੇ ਆਪਾਂ ਆਨਸਰ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਟਾਈਮ ਦੱਸਿਆ ਐਨੀ ਟਾਈਮ, ਇੱਥੇ ਆਪਾਂ ਟਾਈਮ ਦੱਸਣਾ, ਆਨਸਰ ਕਰਨਾ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਗਿਵਨ ਹੈ। ਜੁਆਇਨਿੰਗ ਫੀਸ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੱਸੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਐਂਡ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਐਨੂਅਲ ਸਬਸਕ੍ਰਿਪਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਫੀਸ ਆ ਉਹ ਆਪਾਂ ਨੇ ਦੱਸਣੀ ਹੈ ਵੀ ਐਨੂਅਲ ਸਬਸਕ੍ਰਿਪਸ਼ਨ ਫੀ ਕਿੰਨੀ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇਹ 'ਚ ਆਪਾਂ ਨੇ ਆਨਸਰ ਕਰਨਾ। ਸੋ ਆਪਾਂ 5th ਤੋਂ ਹੀ ਸਟਾਰਟ ਕਰਨਾ। ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਗੋਲਡ ਨੂੰ ਦੇਖਾਂਗੇ ਵੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਕੀ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਸੋ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਸਟਾਰਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਆਡੀਓ ਸੁਣਨਾ। Now listen and answer questions 5 to 10. What kind of membership are you interested in? Not really sure. What are the options? Well, there are 3 different membership schemes. I see. What's the difference? Well, the first one's called Gold, and you can use all the facilities at any time of the day or week. You can also join in as many classes as you like for free. That sounds good. Is it very expensive? Well, you pay a £250 joining fee, and then it's £450. Oh, no, I'm sorry. It's just gone up by £50. Sorry about that. It's now £500 for the annual subscription fee. Right, got that. And what's the next type? Well, that's silver. It's the same as gold, except you have to pay a small fee of £1 per lesson for any you do, and you can only use the centre at certain times. I see. So when exactly? You can only use the facilities between 10 a.m. and 4:30 p.m. So I couldn't use the pool at 8 in the morning or evening then? That's right. Okay, and the price for that? Is the joining fee the same as for gold? Actually, it's slightly less than the £250. It's £225. But the annual fee is only £300. Does that sound more like what you want? Well, it's still rather more expensive than I thought. I'm a student here in England, and I'm only here for 6 months. Ah, then the bronze scheme would probably suit you best. How is that different? Well, some of the facilities have restricted use. And do I have to pay for classes? Yes, it's £3 for each class you join. I see. And what are the hours then? Between 10:30 and 3:30 weekdays only, and you pay a £50 joining fee. The annual fee is £180. It works out at £15 a month, so that would be quite a lot cheaper. ਹਾਂਜੀ, ਸਿੰਪਲ ਸੀ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇਹ 'ਚ ਵਰਡਸ ਆਨਸਰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਆਉਣਾ, ਨੰਬਰਸ 'ਚ ਆਉਣਾ ਸੀ, ਠੀਕ ਹੈ। ਪਹਿਲਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਗੋਲਡ ਦੇ ਬਾਰੇ ਦੱਸਿਆ ਅਤੇ ਉਹਦੀ ਐਨੂਅਲ ਸਬਸਕ੍ਰਿਪਸ਼ਨ ਫੀਸ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ 450। ਫਿਰ ਕਹਿੰਦੀ ਨੋ, ਕੀ ਹੈ 50 ਪਲੱਸ ਹੈ ਵੀ ਗੋਨ ਅਪ ਬਾਏ 50 ਵੀ 50 ਰੁਪਏ ਹੋਰ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਐਡ ਕੀਤੇ ਗਏ 50 ਪਾਊਂਡਸ, ਠੀਕ ਹੈ। ਸੋ 500 ਉਹਨੇ ਫਾਈਨਲੀ ਆਨਸਰ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਫਿਰ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਿਲਵਰ 'ਚ ਦੱਸਿਆ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਕਾਸਟ ਆਫ ਕਲਾਸ ਆ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਹੈ, ਸਮੋਲ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਸੋ 1 ਹੈ, 1 ਪਾਊਂਡ ਹੈ। ਟਾਈਮ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ 10 AM to 4:30। ਨੈਕਸਟ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਮੇਰੇ ਲਈ ਕਾਸਟਲੀ ਰਹਿਣਗੀਆਂ, ਐਕਸਪੈਂਸਿਵ ਰਹਿਣਗੀਆਂ, ਮੈਂ 6 ਮੰਥਸ ਲਈ ਸਟੂਡੈਂਟ ਹੈ। ਸੋ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਬ੍ਰੌਂਜ਼ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਵਧੀਆ ਰਹੂ। ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੈ, ਕੁਝ ਫੈਸਿਲਿਟੀਜ਼ ਕੀ ਹੈ, ਰਿਸਟ੍ਰਿਕਸ਼ਨ ਹੈ। ਇਹਦੀ ਕਾਸਟ ਆਫ ਕਲਾਸ ਕਿੰਨੀ ਦੇਣੀ ਪਊਗੀ, £3। ਟਾਈਮ ਦੱਸਤਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਜੁਆਇਨਿੰਗ ਫੀਸ 50 ਹੈ ਅਤੇ ਐਨੂਅਲ ਸਬਸਕ੍ਰਿਪਸ਼ਨ ਫੀਸ ਕਿੰਨੀ ਕਹੀ ਆ ਉਹਨੇ 180। 180 ਕਿੰਨਾ ਹੋ ਜਾਊਗਾ ਜੀ, 180। 180 is equal to 180, ਠੀਕ ਹੈ ਫਰੈਂਡਸ। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨਸ। ਹੁਣ ਆਪਣਾ ਰਹਿ ਗਿਆ 9th ਤੇ 10th ਕੁਐਸਚਨ। ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਇੰਸਟਰਕਸ਼ਨਸ ਕੀ ਦਿੱਤੀਆਂ ਗਈਆਂ, ਓਨਲੀ 1 ਵਰਡ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ।
9 क्वेश्चन कह रहा है टू जॉइन द सेंटर यू नीड टू बुक एन इंस्ट्रक्टर्स कुछ बुक करना पਊਗਾ ਜੇ ਤੁਸੀਂ सेंटर ज्वाइन करना चाਹੁੰਦੇ ਹੋ सो अपना आंसर ਇੱਥੇ आ जाऊगा 10th क्वेश्चन कह रहा है टू बुक अ ट्रायल सैशन स्पीक टू डेविड की है किसी का फर्स्ट नेम दसिया होया इत्थे आपां ने की फिल करना लास्ट नेम ठीक है उस तो बाद ये नंबर दसिया होया सो हुण आपां ऑडियो सुनते हैं What do I have to do if I want to join? Well, we book you in for an assessment with an instructor who will show you how to use all the equipment. If you want to organise a trial session and look around the centre, you'll need to speak to David Kinchley. Could you spell that, please? Yes, David, K-Y-N-C-H-L-E-Y. I'll give you his direct line number. It's ठीक है जी वो कहते की करना पਊਗਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੈਸਮੈਂਟ ਕੀ ਬੁੱਕ ਕਰਨਾ ਪਊਗਾ ਬੁੱਕ ਐਂਡ ਇੰਸਟ੍ਰਕਟਰਸ ਅਸੈਸਮੈਂਟ ਸੋ ਆਪਣਾ ਆਨਸਰ ਆ ਜਾਊਗਾ ਇੱਥੇ ਅਸੈਸਮੈਂਟ 10th ਕੁਐਸਚਨ 'ਚ ਕੀ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਟ੍ਰਾਇਲ ਸੈਸ਼ਨ ਸਪੀਕ ਟੂ ਡੇਵਿਡ ਕਿੰਚਲੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਂ ਸਪੈਲਿੰਗ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਪੈਲ ਕਰਕੇ ਦੱਸਦਾ ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਪੈਲਿੰਗ ਵੀ ਸਪੈਲ ਕਰਕੇ ਦੱਸੇ ਗਏ ਨੇ KYNCHLEY ठीक है सो उन्होंने जी एक्सेंट है उन्होंने समझने की कोशिश करनी है ठीक है फ्रेंड्स ये थोड़े फस्ट 10 आंसर ये सिर्फ मैं रफली लिखे ने बट इस तो बाद थोड़ा एक्सट्रा टाइम मिलता है आंसर ट्रांसफर करने लिए सो उस की करना होंगे अपना कैपिटल वर्ड्स के ही आंसर ट्रांसफर करने होंगे हुण आपां नैक्सट क्वेश्चन देखते हैं ओके फ्रेंड्स हुण अपना जिहड़ा सैक्शन 2 है वो कादे बारे है डायनासोर म्यूजियम बारे है उस इंस्ट्रक्शनस आपां नूं दित्तियां गईयां नो मोर दैन 2 वर्ड्स और अ नंबर ठीक है जी फर्स्ट 11 क्वेश्चन कह रहा है द म्यूजियम क्लोजेज एट किन्ने बजे हुंदा है PM देता मतलब कि मॉर्निंग टाइम तो आ ही नहीं सकता ठीक है ऑन मंडेज 12th क्वेश्चन है द म्यूजियम इज़ नॉट ओपन ऑन किस दिन ओपन नहीं होंदा म्यूजियम 13th क्वेश्चन है स्कूल ग्रुप्स आर मैट बाय टूर गाइड्स इन द कित्थे मिलते हैं मैट होंदा मिलना ठीक है टूर गाइड्स स्कूल ग्रुप्स एंड 14th है द होल विजिट टेक्स 90 मिनट्स कहते सारी जी है होल विजिट टेक 90 मिनट्स इनकलूडिंग ये ही हुण 90 मिनट तो टोटल है ये ही कुछ मिनट कादे लई ने गाइड फॉर द गाइडेड टूर दे लई Next 15 there are dash behind the museum where students can have lunch जिथे students की करते ने lunch so हुण आपां इस दी ऑडियो सुनते हैं Hello, and thank you for asking me to your teachers' meeting to talk about the Dinosaur Museum and to tell you a bit about what you can do with your students there. Well, let me give you some of the basic information first. In regard to opening hours, we're open every day of the week from 9 a.m. to 8 p.m. except on Mondays when we close at 1:30 p.m. And in fact, the only day in the year when we're closed is on the 25th of December. You can book a guided tour for your school group any time that we're open. If you bring a school group to the museum, when you arrive, we ask you to remain with your group in the car park. One or more of the tour guides will welcome you there and brief you about what the tour will be about. We do this there because our entrance is quite small and we really haven't got much room for briefing groups in the exhibition area. As far as the amount of time you'll need goes, if you bring a school group, you should plan on allowing a minimum of 90 minutes for the visit. This allows 15 minutes to get on and off the coach, 45 minutes for the guided tour and 30 minutes for after-tour activities. If you're going to have lunch at the museum, you will of course have to allow more time. There are 2 cafes in the museum with seating for 80 people. If you want to eat there, you'll need to reserve some seating as they can get quite crowded at lunchtime. Then, outside the museum at the back, there are tables, and students can bring their own lunch and eat it there in the open air. ठीक है जी उन्होंने की कहा पहला ओपनिंग टाइम दसी फिर क्लोजेस होन मंडे हुंदा किन्ने बजे 1:30 बजे 1:30 PM द म्यूजियम इज़ नॉट ओपन ऑन 25th December ठीक है 13th की क्या उन्होंने met by tour guides in the car park उत्थे वर्ड यूज़ किया सी remain ठीक है
ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ 45 ਕੀ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਗਾਈਡਡ ਟੂਰ ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੋਰ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਦਿੱਤੀ ਸੀ ਬਟ ਗਾਈਡਡ ਟੂਰ ਦੇ ਲਈ ਕਿੰਨੇ 45 ਮਿੰਟਸ ਐਵੇਂ ਹੀ 15 ਕੀ ਕਿਹਾ ਪਹਿਲਾਂ ਹੋਰ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਦੇ ਕੇ 80 ਪੀਪਲ ਬਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਬਾਰੇ ਬਟ ਇਹ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਦੀ ਇੱਥੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਸੋ ਦੇयर ਆਰ ਟੇਬਲਸ ਕਿੱਥੇ ਕਹਿੰਦੇ ਉੱਥੇ ਟੇਬਲਸ ਨੇ ਜਿੱਥੇ ਬੈਠ ਕੇ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਲੰਚ ਕਰਦੇ ਨੇ ਠੀਕ ਹੈ ਫਰੈਂਡਸ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨਸ Okay, ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ 16 to 18 question which three things can students have with them in the museum ਕਿਹੜੀਆਂ ਤਿੰਨ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਿਹੜੇ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਮਿਊਜ਼ੀਅਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੈ ਕੇ ਜਾ ਸਕਦੇ ਨੇ ਠੀਕ ਹੈ ਜਿਵੇਂ A ਦਿੱਤਾ ਫੂਡ B ਵਾਟਰ C ਕੈਮਰਾਸ D ਬੁੱਕਸ E ਬੈਗਸ F ਪੈਨਸ G ਵਰਕਸ਼ੀਟਸ ਹੁਣ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਨੇ ਤਿੰਨ ਆਨਸਰ ਲਗਾਉਣੇ ਆ ਠੀਕ ਹੈ ਸੋ ਆਪਾਂ ਆਡੀਓ ਸੁਣ ਕੇ ਹੀ ਆਪਾਂ ਆਨਸਰ ਲਗਾਵਾਂਗੇ ਐਵੇਂ ਹੀ ਨੈਕਸਟ 19 ਤੇ 20 ਕੁਐਸਚਨ ਕੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਆ which two activities can students do after the tour at present ਕਿਹੜੀਆਂ ਐਕਟੀਵਿਟੀਜ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ build model dinosaurs ਵੀ ਕੀ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਠੀਕ ਹੈ ਵੀ ਡਾਇਨਾਸੌਰਸ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਮਾਡਲ ਉਹ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਬਣਾ ਰਹੇ ਨੇ ਵਾਚ ਫਿਲਮਸ ਦੇਖ ਰਹੇ ਨੇ ਡਰਾ ਡਾਇਨਾਸੌਰ ਠੀਕ ਹੈ ਫਾਈਂਡ ਡਾਇਨਾਸੌਰ ਐਗਸ ਔਰ ਪਲੇ ਕੰਪਿਊਟਰ ਗੇਮਸ ਠੀਕ ਹੈ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਆਪਾਂ ਨੇ ਆਨਸਰ ਹੁਣ ਕਰਨਾ ਸੋ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆਡੀਓ ਸੁਣਦੇ ਹਾਂ ਠੀਕ ਹੈ ਫਰੈਂਡਸ Now listen and answer questions 16 to 20. When the students come into the museum foyer, we ask them to check in their backpacks with their books, lunchboxes, etc. at the cloakroom before they enter the museum proper. I'm afraid in the past we have had a few things gone missing after school visits, so this is a strict rule. Also, some of the exhibits are fragile and we don't want them to be accidentally knocked. But we do provide school students with handouts with questions and quizzes on them. There's so much that students can learn in the museum and it's fun for them to have something to do. Of course, they'll need to bring something to write with for these. We do allow students to take photographs. For students who are doing projects, it's useful to make some kind of visual record of what they see that they can add to their reports. And finally, they should not bring anything to eat into the museum or drinks of any kind. There are also a few things that students can do after the tour. In the theaterette on the ground floor, there are continuous screenings of short documentaries about dinosaurs which they can see at any time. We used to have an activity room with more interactive things like making models of dinosaurs and drawing and painting pictures, even hunting for dinosaur eggs. But unfortunately the room was damaged in a bad storm recently when water came in the roof, so that's closed at the moment. But we do have an IT centre where students have access to CD-ROMs with a range of dinosaur games. These games are a lot of fun. ਓਕੇ ਹੁਣ 16 ਤੋਂ 18 ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀ ਕਿਹਾ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਉਹ ਇੱਕ ਹੈਂਡਆਊਟਸ ਲੈ ਕੇ ਜਾ ਸਕਦੇ ਨੇ ਹੈਂਡਆਊਟਸ ਤੇ ਲਿਖਣ ਦੇ ਲਈ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਪੈਨਸ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਉਹ ਲੈ ਕੇ ਜਾ ਸਕਦੇ ਨੇ ਤੇ ਫੋਟੋਗ੍ਰਾਫਸ ਕਲਿੱਕ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਇਹ ਤਿੰਨ ਆਪਣੇ ਆਨਸਰ ਹੋ ਗਏ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀ ਕਿਹਾ ਤਾਂ ਫੂਡ ਤੇ ਵਾਟਰ ਉਹ ਲੈ ਕੇ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦੇ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਸੋ ਇਸ 'ਚ ਆਪਣਾ ਆਨਸਰ ਆ ਗਿਆ C F and G ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ 19 ਤੇ 20 'ਚ ਕਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਐਕਟੀਵਿਟੀਜ਼ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੱਸਤਾ ਪਹਿਲਾਂ ਵਾਚ ਫਿਲਮਸ ਵੀ ਉਹ ਕੀ ਕਰਦੇ ਨੇ ਡਾਕੂਮੈਂਟਰੀਜ਼ ਵਗੈਰਾ ਦੇਖਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜਾ A C ਤੇ D ਇਹ ਇਕੱਠਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਲਾਈਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਬੋਲਤਾ ਕਿ ਪਾਣੀ ਆਉਣ ਦੇ ਕਾਰਨ ਰੂਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੋ ਗਏ ਇਹ ਕਲੋਜ਼ਡ ਹੋ ਗਏ ਠੀਕ ਹੈ ਸੋ ਉਹ ਕੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ IT ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਕੀ ਕੰਪਿਊਟਰ ਗੇਮਸ ਖੇਡ ਸਕਦੇ ਨੇ ਸੋ ਇਹ ਆਪਣਾ ਆਨਸਰ ਆ ਗਏ B and E ਠੀਕ ਹੈ ਫਰੈਂਡਸ ਇਹ ਸੀ ਆਪਣੀ ਅੱਜ ਦੀ ਕਲਾਸ ਆਪਣੀ ਲਿਸਨਿੰਗ ਮੈਨੂੰ ਆ ਸਕੇ ਹੋਪਫੁਲੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਮਝ ਆ ਗਈ ਹੋਗੀ ਤੁਹਾਡਾ ਟੈਸਟ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਿਲਕੁਲ ਕੋਈ ਡਾਊਟ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ ਹੋਊਗਾ ਜਿਸ ਦਾ ਵੀ ਕੋਈ ਡਾਊਟ ਸੀ ਉਹ ਕਲੀਅਰ ਹੋ ਗਿਆ ਹੋਊਗਾ ਠੀਕ ਹੈ ਫਰੈਂਡਸ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੇਰੀ ਅੱਜ ਦੀ ਕਲਾਸ ਵਧੀਆ ਲੱਗੀ ਤਾਂ ਲਾਈਕ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਿਓ ਸ਼ੇਅਰ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਿਓ ਤੇ ਮੇਰੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ ਤੇ ਬੈਲ ਆਈਕਨ ਤੇ ਕਲਿੱਕ ਕਰੋ ਤਾਂ ਕਿ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਵੀਡੀਓ ਦੀ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲ ਸਕੇ ਓਕੇ ਫਰੈਂਡਸ ਮਿਲਦੇ ਹਾਂ ਨਵੀਂ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਨਾਲ ਬਾਏ ਬਾਏ ਟੇਕ ਕੇਅਰ